Poroʻi o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou. Teie mai tā tātou mau tumu parau. I te fare rata, teie te mahana hopeʻa roa nō te mau tāuʻaraʻa parau, hou te faʻaearaʻa ʻohipa tupu ai. ʻUa tītau te faʻatereraʻa i te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻōpupu CSIP ʻoʻotu e rima, CSTPFO, e te ʻōpupu SAPOT nō te hōʻē fārereiraʻa i teie taperaʻa mahana nei. ʻAita rā i fāriʻi haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Te moʻo varavara, ʻaore ia e moʻo ʻāpī ʻo tei ʻore i ʻitehia atu ra, tē vai ānei ra i roto i tō tātou nei moana, te fā ia o te mau māʻimiraʻa ravehia e te mau ʻēvānaʻa nō te tāʻatiraʻa AREMP, tauturuhia e te feiā tautai nō te fenua nei. E mau moʻo iho ā rā nō roto mai i te vāhi hōhonu. I te pae hopeʻa o teie nei veʻa, te hororaʻa La Tahitienne ʻo tei tāpapa rahihia, piri te 4000 mau vahine, te hoeraʻa vaʻa hōʻē toʻa nui Race, ʻo tei tupu i Mataiea, tā tātou ia ʻapi tūʻaro nō teie pō. Ananahi ia te faʻaearaʻa ʻohipa i roto i te mau ʻāmaʻa ʻohipa a te fare rata e haʻamata ai mai te mahana toru ra, te fārereiraʻa mātāmua roa i rotopū i te tiʻa faʻatere e te mau ʻōpupu, CSIP ʻoʻotu e rima, CSTPFO, tae noa atu te ʻōpupu SAPOT, ʻua mou roa te mau tāuʻaraʻa parau i te mahana pae ra e i teie taperaʻa mahana nei, piti taime tō te faʻatereraʻa tītauraʻa i te mau ʻōpupu nō te ʻimi i te rāveʻa ʻia ʻore te ʻohipa e ʻia mou ananahi. ʻAita rā i manuia, teie mai te mau tātararaʻa mai roto mai iā Mere Teato, tae noa atu iā Atena Milka. I fare rata, ʻaita te hau e topa ra. Maha ʻōpupu tei faʻatae atu i te mau faʻatere o te taiete e te hau fenua, tā rātou parau faʻaearaʻa ʻohipa. E nā 18 tītauraʻa te mau ʻōpupu a OPT, e 25 nā ONATI. Te vāhi ʻāfaro ʻore, te ananahi o te taiete e te tiʻamaororaʻa o te mau pārahiraʻa. Tē ani nei te mau tiʻa a te mau rave ʻohipa, ʻia tāpeʻa maitaʻihia te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, ʻeiaha ʻia haʻutihia te faʻanahoraʻa ʻia au te mau faʻaʻāpīraʻa e ravehia ra i teie taime. I te reo o te mau ʻōpupu, tē pāhono nei te taiete i te aniraʻa a te hau fenua, ʻua riro ʻo OPT ei taiete faufaʻa roa i roto i te mau motu, nāna e fatu nei te ʻōpereraʻa rata, te ʻohipa roro uira, e te ʻohipa moni atoʻa. Te tahi ā aniraʻa, te ananahi o te tuhaʻa ʻōpereraʻa natirara. I muri i te taeraʻa mai o Starlink e o Google i te fenua, ʻaita te manaʻo o te mau tiʻa rave ʻohipa e topa faʻahou nei. Nō te mea ʻaita e nehenehe e faʻatuea nā piti taiete rarahi i tā tātou mau taiete, mai iā ONATI, VT, Orange rānei, e ʻo Vodafone. Teie te pāhonoraʻa a te peretiteni Moetai Brotherson i te mahana toru i maʻiri. E tē vai ra te tahi mau fifi e tupu nei i roto i te ao nei, te tahi mau rāveʻa ʻāpī e haere mai e faʻatītīʻaihimo, e te mau rāveʻa e faʻaʻohipahia ra e te pupu fare rata i haʻamoʻehia, ʻaita e nehenehe e haʻamāuʻa noa te moni, tītauhia ʻia tiʻaʻau maitaʻihia. Terā, tiʻaturi vau e nehenehe teie faʻatereraʻa a te pupu fare rata e haʻahaere teie mau ʻāparauraʻa. ʻUa ani atoʻa te mau ʻōpupu ʻia faʻaarahia rātou i niʻa i te faʻaotiraʻa o te mau ʻōpuaraʻa faufaʻa a te taiete, te mau ʻōpuaraʻa iho ā rā, nō te paturaʻa i te mau tahua natirara i roto i te taiete, i muri i te ananahi o te mau rave ʻohipa, e te tiʻamāraʻa o te tānumeraraʻa i te ʻohipa i Pōrīnetia nei. Tē hinaʻaro nei rātou ʻia matara te ʻāparauraʻa rotopū i te mau faʻatere nō OPT e te hau fenua. I te reo o te mau ʻōpupu mai te peu ʻaita, teie pō e haʻamata ai te faʻaearaʻa ʻohipa i Tahiti, e i roto te mau motu. Terā, e taʻa ʻē noa te fare rata, hōʻē atoʻa parau ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, ʻo tei tuʻuhia i te faʻatereraʻa nō te ʻohipa faʻaʻapu, te DAG, 17 mau aniraʻa tā te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻōpupu, CSIP ʻoʻotu e rima, CSTPFO, e tae noa atu te ʻōpupu CIADAG i tuʻu. Inanahi, ananahi, te faʻaearaʻa ʻohipa e tupu ai, mai te peu ʻeita e parau faʻahou e tuʻurimahia. Faʻaearaʻa ʻohipa ʻo tē haʻamata atoʻa i teie monirē i roto ia i te taiete CPAC, arataʻihia e te ʻōpupu CSTPFO, te haʻamaraʻaraʻa i te moni ʻāvaʻe SMIG, te haʻamaitaʻiraʻa i te tiʻaraʻa o te feiā rave ʻohipa i roto i te taiete, te tahi ia o te mau aniraʻa. Taui roa tātou i tā tātou nei tumu parau mai te matahiti 2006 ra. ʻUa riro ʻo Pōrīnetia ʻei vāhi pārururaʻa nā te moʻo, te tumu ia te tāʻatiraʻa AREMP ʻo tē rave nei i te mau māʻimiraʻa i roto i niʻa i te mau ʻanimara, nō roto mai i te vāhi hōhonu i tere mai ai i ō tātou nei. Tē rave ʻāmui nei te mau ʻaivānaʻa i te feiā ravaʻai i te ʻohipa nō te tāpura i te mau moʻo e tere nei nā roto i tō tātou nei moana. Mere Teato, Thomas Chabrol. Tau hora, ʻaore rā mahana taʻatoʻa tō te feiā ravaʻai e tere nei nā niʻa i te moana nō te tautai. Nō reira rātou ʻa riro mai ai ei rāveʻa pāpū nō te tāʻatiraʻa AREMP, rātou tē ʻite mata nei te oraraʻa i raro mai. Mai te ʻāvaʻe nō ʻātopa tō te tāʻatiraʻa i haʻamata tā rātou ʻōpuaraʻa, te ʻite rau o te feiā ravaʻai. Te fā, haʻaputu te mau hōhoʻa patahia o te mau maʻo, ʻaore rā te haruharuraʻa manaʻo o te feiā tei fārerei i te tahi mau maʻo taʻa ʻē i roto i te moana. Nōʻu mea faufaʻa roa teie ʻōpuaraʻa ʻia rave ʻāmui te feiā māʻimi e te feiā ravaʻai, nō te mea atoʻa ʻo rātou te feiā ravaʻai tei tere pinepine nā niʻa i te moana, hopu atoʻa i te mau mahana atoʻa, rau mau ʻohipa tā rātou e ʻite nei i raro i te moana. ʻAita mātou te taʻata māʻimi e ʻite haere noa mai iā rātou pauroa te mahana. Hiʻoraʻa te mau maʻo hohonu, ʻo rātou anaʻe tei haru i teie maʻo i te tahi taime, ʻaita mātou. Nō reira, mea faʻahiahia roa nō mātou. Mai te ʻōmuaraʻa o teie ʻōpuaraʻa, ʻua raʻehia e 50 tiʻahapa maʻo i tāpaʻopaʻohia. Tāpaʻohia te huru tautai i ʻamu mai nei te maʻo, te huru o te maʻo, e te vāhi ʻoia i ʻamu ai i niʻa i te matau ānei, ʻaore rā te pupuhi. Nā teie mau parau ʻāpī e haʻapāpū te vāhi e ʻitehia te tahi huru maʻo i te tahi mau vāhi. ʻAuaʻe tē vai ra te feiā tautai e teretere nei nā niʻa i te moana i te mau mahana atoʻa. Rātou tei ʻite ai mātou i te huru o te moana. E tiʻa ʻia faʻaturahia teie ʻaravihi tō rātou. Nō tā mātou ʻohipa māʻimiraʻa tē tītau nei mātou iā rātou nō te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa. Nō te mea atoʻa, ʻia hiʻo maitaʻi ʻoe, rātou anaʻe te taʻata piri roa i teie mau iʻa, ʻoia hoʻi te maʻo. Haʻamanaʻoraʻa noa teie, ʻaita rātou e tautai nei i te maʻo, nā te maʻo rā i ʻamu i tā rātou ʻāino, ʻaore rā te iʻa. Maʻo nō te hohonu iho ā rā, mea varavara. Tāpaʻo teie e tiʻa ʻia rave ʻāmui te feiā māʻimi e te feiā ravaʻai nō te pāruru teie taura tō tātou. Ananahi, nā roto i teie mau māʻimiraʻa, e nehenehe e ʻite-roa-hia ai te ʻōtiʻa moana e teretere haere nei teie mau maʻo, te huru o tō rātou oraraʻa i roto i te moana. Terā hoʻi, e riro tātou i teie nei tā tātou ʻapi māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, 2026. Hiʻo mai na tātou i teie pō te parau nō Tapuariʻi Barbos, upoʻo tāpura nō ʻArue ia Rama, tāna ia mau tautoʻoraʻa, te haʻafaufaʻaraʻa i te uʻi ʻāpī nā roto i te tūʻaro, te paturaʻa i te hōʻē pū nō te hiroʻa tumu, haʻafaufaʻa atoʻa i te feiā ravaʻai e te feiā faʻaʻapu, nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa i te mātete hoʻoraʻa māʻa tumu o te fenua. E hau atu, ʻua riro te pape ei manaʻonaʻoraʻa rahi nō teie tiʻa arataʻi, te tumu i tōna reo, tē ʻaufau nei te nūnaʻa nō ʻArue i te hōʻē faito tarifa teimaha roa. Tapuariʻi Barbos, uiuihia e Esther Cuneo. ʻUa moni roa te pape i ʻArue nei, nō te aha, ʻaita te tarifa e tano ra, nō te mea, tē vai ra hoʻi te pape e horo ra roto i te fenua, roto i te ʻaore, e rave hoʻi te ʻohipa nō te paturaʻa te mau fare nō te tūʻaro, nō te mau fare nō te uʻi ʻāpī, te hiroʻa tumu, e te fare hoʻi atoʻa nō te mau taʻata tautai, te taʻata faʻaʻapu. Terā e faʻahaʻamanaʻoraʻa, 139 rahiraʻa mau tāpura e horo ra i roto i teie nei māʻitiraʻa, e hōʻē hepetoma teie e toe nei, hou te hatuaraʻa mātāmua o te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Tārenahia te reira nō te tāpati, 15 nō Māti, e te piti o te hatuaraʻa e tupu ia te reira i te 22 nō Māti i muri nei. E nā teie parau e ʻōpani roa i tā tātou nei ʻapi hororaʻa tāvana 2026. Piti mahana nō te hāmani i te hōʻē haʻutiraʻa tā numera, te tahi ia ʻōpuaraʻa teie i amohia mai e te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa Kanea. ʻUa raʻe roa tauatini piahi nō te haʻapiʻiraʻa Brassard e nō Tahiti, tei tāpaʻo ia rātou nō teie ia tataʻuraʻa rahi, te Game Jam, 10 pupu tei tiʻa mai nō Tahiti, teie mai te mau haʻapāpūraʻa Mere Teato i niʻa i te mau hōhoʻa, tāvirihia e Sam Teinaʻore. 48 hora, ʻaita e taʻoto, feruri te huru o te haʻutiraʻa e oti mai, hāmani atu ai ʻia tae roa i tōna manuiaraʻa. Mai te monirē mai ia tō teie mau piahi i te rohi-noa-raʻa nō te Jam Academy. Hōʻē tataʻuraʻa e rau mau fare haʻapiʻiraʻa nō te fenua Farāni e nō te fare haʻapiʻiraʻa Kānea tei ʻāmui mai. 205 taʻata, e tiʻaraʻa faufaʻa tātaʻitahi tō rātou, tē vai ra te feiā pāpaʻi hōhoʻa, te feiā e tā numera 3D, e tā tuhaʻa atu ai. Te fā, hāmani te haʻuti mai tei manaʻohia mai e rātou. I roto i tā mātou haʻuti, tē vai ra hōʻē huero i ʻitehia mai e te hōʻē taʻata ʻaravihi. Nō roto roa mai te hōhonu o te moana tōna ʻiteraʻa mai teie huero. Rau mau ʻanimara nō te moana, huru taʻa ʻē riʻi tē hinaʻaro nei ʻia faʻahoʻi ʻōna i teie huero i roto i te moana. ʻAita teie taʻata i faʻaroʻo, hinaʻaro noa ʻōna e hiʻopoʻa i teie huero. E faʻaʻohipa ʻōna tāna mauihaʻa tamaʻi, nō te pāruru iāna i te mau iʻa, e haere atu ai rāpae i te piha māʻimiraʻa. Teie te tahi ʻāʻai i ferurihia mai e te tahi pupu piahi, ʻaita ia te taʻoto i maha atu ra. Lundi, j'ai dormi. Pō Monirē ra, 1 hora i te ʻāfa vau i te taʻotoraʻa, e inapō ra, e 2 noa hora. ʻUa oti te tataʻuraʻa, i reira vau e haʻamaha roa atu ai i tōʻu rahirahi. Manaʻo anaʻe vau e taʻoto vau te mahana tāʻatoʻa. J'ai dormi toute la journée. Teie matahiti ʻua hau i te 1500 piahi tei tāpaʻo ia rātou nō teie tataʻuraʻa. E hitu noa rā haʻutiraʻa tei tāpeʻahia mai e te tōmite hiʻopoʻa. Rātou tei roto i te mau taiete tuiroʻo a te mau haʻuti roro uira, mai iā Electric Art, Ubisoft, e ʻo Rio Games. I reira te mau taʻata ʻaravihi i te pae o te haʻuti e ʻite ai i te faito tā tātou mau piahi nō Kānea. Teie matahiti, tē ʻitehia ra te ʻohipa maitaʻi i tupu i muri i te Jam Academy nō te matahiti i maʻiri. ʻUa roaʻa ia mātou te hōʻē vāhi i Paris, piʻihia Parallel Studio. ʻO tei ani mai e toru piahi nō te haere atu nā muri ia rātou e haʻapiʻi i teie ʻāvaʻe nō tiunu. E pēneiaʻe i muri mai hōʻē matahiti i te maoro, e tēpū roa rātou. ʻĀvaʻe ʻēperēra e faʻaʻitehia te mau pupu tei manuia. I teie taime, e nehenehe tā teie mau piahi e ʻoaʻoa. ʻUa oti ia rātou i te hāmani hōʻē haʻuti roro uira, e piti noa mahana te maoro. I te pae o te ʻohipa faʻaʻapu, ʻua nōminohia ʻo Thierry Lison de Loma, taʻata faʻaʻapu bio 23 matahiti i teie nei, e Ivan atoʻa hoʻi, ei peretiteni nō te Pacific Organic and Ethical Trade Community, e faʻanahoraʻa teie ʻo tē turu nei te parau nō te tanuraʻa i te māʻa natura i Pātitifā nei. Tē mono nei ʻoia i te tiʻa nō Hamoa, tei faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa, tē mai Jessica Doucet, tō mātou tei fārerei roa atu iāna, ʻa hiʻo mai. Taʻata faʻaʻapu natura, ʻaivānaʻa māʻimi, ʻua nōminohia ʻo Thierry Lison de Loma i te faʻatereraʻa a te Pacific Organic and Ethical Trade Community, e pū teie e ʻāmui nei e rave rahi mau fenua nō Patifita, e ʻo tei ʻāpeʻe nei te feiā faʻaʻapu i te haʻamaitaʻiraʻa i te tanuraʻa natura e te tāpihoʻoraʻa. Beaucoup de reconnaissance. Tē ʻoaʻoa nei au, nā roto i te nōminoraʻa ʻua ʻitehia tāʻu ʻohipa, ʻua ʻite atoʻa rā vau te hopoiʻa e te ʻohipa e tīaʻi nei iāʻu i niʻa i teie tiʻaraʻa. À la hauteur du job. Nā roto i teie tiʻaraʻa, e nehenehe te feiā faʻaʻapu e fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, haʻamaitaʻi i te mau ʻaitauiraʻa i rotopū i te mau fenua atoʻa, haʻamaitaʻi atoʻa rā te parau nō te tāpihoʻoraʻa i te mau faufaʻa nō te fenua nei. I roto ānei i te mau māʻa faito teitei e faʻaineinehia i te fenua nei, mai te vānira, te inu paʻari, te parau atoʻa nō te māʻa kākāʻō i teie mau matahiti i muri nei, tē vai ra te taofe e tē vai atu ra, tē vai ra te aniraʻa i niʻa i te mātete i te ara, e nehenehe te POETCom e tauturu i te mau taiete nō te fenua nei i te tāpihoʻoraʻa i teie faufaʻa. À l'étranger. I teie mahana, 4 i niʻa i te 100 noa te mātete o te bio e vai nei i te fenua nei, e tē mito nei hoʻi te hau fenua i te faito 25 i niʻa i te 100 i te matahiti 2030. E nehenehe teie nūmera e peʻe-uma nā roto i te mau tauturu moni i faʻataʻahia nō te tūraʻiraʻa i te feiā faʻaʻapu ʻāpī. On parle souvent de Tē faʻahiti-noa-hia ra te parau nō te carbone, te mau fifi e faʻatupuhia ra i te pae nō te ahuraʻa o te paraneta. E nehenehe te POETCom e haere e tiʻi i te faufaʻa e te mau tauturu nō te faʻafānaʻo i te feiā faʻaʻapu. Teie te tahi rāveʻa nō te tūraʻiraʻa i te taʻata faʻaʻapu e haere i niʻa i te tanuraʻa natura. S'il sait que c'est pas viable économiquement. Nā roto atoʻa i teie nōminoraʻa, e tiʻaraʻa faufaʻa roa tō te fenua nei i roto i te haʻamahutaraʻa o te tanuraʻa bio i Patifita. Haere mai tātou i Tahiti nei e hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai. Tā tātou ia ʻāpī tūʻaro, inanahi nei i Pīraʻe te tupuraʻa te 24raʻa o te hororaʻa La Tahitienne, e mai tei mātauhia rahi te mau vahine tei tāpapa atu i teie nei faʻanahoraʻa. Muri mai, te reira, tere roa atoʻa tātou i Mataiea, i reira te tupuraʻa te hoeraʻa vaʻa hōʻē Toʻa Nui Race, Rahi te mau ʻaito mātauhia tei ʻāmui atoʻa atu i roto i teie nei tataʻuraʻa, haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Naya Bennett i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau e ʻo Désiré Teivao. Nō te 24raʻa o te matahiti ʻa faʻatupuhia ai te hororaʻa La Tahitienne Piri i te 4000 vahine tei tiʻa atu i Pīraʻe. Hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te hora 5 i te ahiahi, 3 kirometera te ātea tei faʻataʻahia nō rātou. Mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, ʻua riro teie hororaʻa ei rāveʻa ʻimiraʻa faufaʻa atoʻa nō te mau tāʻatiraʻa nei mau pū e ʻaro nei i te maʻi mariri ʻaitaʻata i pīhaʻi iho ra i te mau vahine. Riro atoʻa teie hororaʻa ei faʻaʻanaʻanataeraʻa pāpū nō rātou ei mahana fārereiraʻa. Maitaʻi noa, rauhirahi riʻi, mea maitaʻi roa. ʻAita te mahana e pūai maitaʻi, marumaru noa, tanotano noa te horohororaʻa. Mea tāpura ʻohipa maitaʻi roa nō te mau vahine hoʻi. Teie nei mātou pauroa te mau vahine, ʻua tāmateʻa mātou, e aha te tumu mātou e horo ai. Nō reira mātou tae mai i teie mahana. I Mateia Hauite, 256 mai te fāito Peniamina tae atu i te fāito mātuatua 70 matahiti, tei ʻāmui atu i roto i te hoeraʻa Toʻa Nui Race, faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Team Air Tahiti Vaʻa. Maha atoʻa rā ātea i faʻataʻahia mai te 2 kirometera tae atu i te 20 kirometera i te ātea, nā te mau taureʻa, te mau tāne e te mau mātuatua 40 matahiti. I roto i teie tuhaʻa ʻua faʻaʻite mai ʻo Brice Punua Taʻahitua nō Shell Vaʻa i tōna pūai, noa atu ē ʻua umeume tāna hoeraʻa nā muri iā Tuatea Tereʻamano nō ʻOpete, tei roto i te tairoto o Mateia, ʻoia tō Brice faʻahemoraʻa iā Tuatea. ʻUa upoʻotiʻa mai i niʻa i te taiʻoa te 1 hora 46 minuti e 16 tetoni. Haere mai ai ʻo Tuatea i te tiʻaraʻa piti e i te tiʻaraʻa toru, ʻua mauhia mai e Raʻihere Tavaiaraʻi. ʻAe, mea paʻari, tae noa atu te rēni hoeraʻa. Tē tō mātou te vāhi. Faʻaitoito noa e tāpeʻa mua, e tae noa atu te rēni hopeʻa. Manaʻo ʻo upoʻotiʻa mai teie mahana. E taha māuruuru e nā mua te Fatu nō te rē mātāmua. I te pae o te mau taureʻareʻa, ʻaita ʻo Chance Tavita nō Rangiroa e hoe nei i roto iā Team Air Tahiti Vaʻa i tere ori haere mai, ʻua upoʻotiʻa mai Hauite 7 minuti i mua i te tiʻaraʻa piti, ʻoia hoʻi ʻo Huʻuti Hakatini, te mea faʻahiahia roa atu ʻua mau mai iāna i te tiʻaraʻa ono i te pae o te ʻānaʻiraʻa scratch ʻia parauhia, tāna taiʻoa oti, 1 hora 48 minuti e 33 tetoni. Ça s'est très bien passé pour moi, hein. Je sais pas, j'étais bien à l'aise, hein. Je suis bien parti et un peu choqué, ouais, aussi que je suis devant les champions, hein. Et ça m'a donné du moral, ouais, hein. C'était pas, ouais, prévu que je suis devant, ouais. Après, c'était prévu, ouais, seulement que j'essaie d'arriver premier au junior. ʻĀreʻa nō te mau mātuatua 40 matahiti, ʻo Lono Teururaʻi tei upoʻotiʻa mai i mua iā Georges Cronstedt e ʻo Vaitoariʻi De Pierre. Terā e mau ʻaito vahine e tāne e tiʻa ʻia haʻapopo maitaʻi atu nei. E nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. Fārerei faʻahou ā tātou i te hopeʻa hepetoma i muri nei, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi. Te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.